No i co? Opuszczam drona, a teraz idę na prehistoryczne ruiny. No i coraz mniejszy ślad zostaje po tej fortecy. Ciekaw jestem, jakie to w ogóle w oryginale było. Czy to było takie, czy tu jeszcze były palisady
Skoro taka warownia często musiała dochodzić tu do jakiejś napaści. Pozostałości, ale to widzicie to? Ale czad. Kolejna. Niesamowity kamień wyżłobiony. Ciekaw jestem, czy to jest zaginany kamień jakiś. Niesamowite. Jest to obrobiony kamień, ale jestem w szoku. To też zresztą tak coś wygląda, jakby był obrobiony przez człowieka. Ten wygląda nawet tak. Jedna z moich lepszych też tras. Cisza, spokój, z dala od tłumu turystów. Kolejne mury.
to klimat. Kto by pomyślał? Tam biegł pierwszy mur, drugi mur, zapewne tak to wygląda. Tam jest Port Merion, Port Madoc. No nie widać generalnie, gdzie jest ta zatoka i piaski. Snowdon widać. Miasteczko Draco. To będę wracał. Pięknie tu jest. Przegryzę sobie coś, puszczę drona, wracam z powrotem na ten szczyt. Prawdopodobnie pójdę jeszcze tam. Widzicie to? O, małe przejście.